Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 23 tarík September 2022. Azad TV fuwati añí Najwa Hussaini. Bidecór hóbor. Musolmanor uore zulum hókumotor hílaf hortal gorér Indiyat. Yemenor telor jaház thík goríbolla UN e goríbo hoór thiañ fucár modot. Maleriyattú maincóre basaibólla duniyair dhoilla bodhoilla dec ókkole goijjé thiañ fucár modot. Hóboror tofsil. Indiyar hás gorí zalem Narendra Modir hókumot aiccé lóti musolman maincór uore lagatar zulum ókkol solai aiyér. Zere decór National Investigation Agency, NIA ye musolmanor dhoilla bodhoilla dhayor górot talaci solaiyóre musolmanor lidar ókkolore giriftar gorá cúru goijjé. Bicibare National Investigation Agency, NIA, ar Enforcement Directorate, ED ye miliyóre Popular Front of India, PFI ot talaci solaiye, zere terroristor dhayor fuwati taalukat asé hoi misá elzam di musolmanor 100or uore membar ókkolore bina kusuri giriftar goijjé hoór decór am manúic ókkole. Siyasi maher ókkolor boyannama mozin 2014 salot Narendra Modi hókumot faibar baade aste aste musolman maincór uore zulum ókkol cúru goijjé, zere decór dhoóñr dhoóñr musolman lidar ókkolore bina kusuri mamla diyóre giriftar gorá cúru goijjíl. 2007 salot nizor decór musolman maincór hókkor mamla loiyóre Popular Front of India, PFI ye nizor ham ókkol cúru goijjé. Zere National Investigation Agency ye bicibare decór dhoilla bodhoilla cóor ókkolot ekku fuwati talaci solaiyóre musolmanor lidar ókkolore giriftar goijjé hoór New Delhir midiya ókkole. New Delhir hókumotor uzir Giriraj Singhor statement mozin Popular Front of India ye nizor decór kanun ókkol no maniyóre terroristor dhayor fuwati taalukat asé hoi misá dabi goijjé. Zere musolman lidar ar membar hínore hora saza jari goríbolla Giriraj Singhe hókumotore aroz goijjé. 2014 salot Indiyar noiya Prime Minister Narendra Modi hókumot faibar baade aste aste musolman ar Hindur dhayor mazé maramari lagai diyóre nizor hókumot thíka raikké. Zere din din Narendra Modir zalem hókumote nizor decór musolman maincóre dhoilla bodhoilla pabondi ókkol jari gorí aiyér. Indiyar zalem Narendra Modir hókumotor ham ar decór fouj ókkole musolman lidar ókkolore giriftaror mamla loiyóre decór musolman manúic ókkole hókumotor hílaf hortal gorér, zere musolman lidar ókkolore eri dibolla hora dabi goijjé. Gelde ho ek bosór lóti lagatar duniyar dhoilla bodhoilla takotwala dec ókkolor hamla loiyóre Yemenor halot bicí nazuk óiye. Zere solede decór halot saiyóre telor jaház thík goríbolla UN e 75 miliyon dholar thiañ fucár modot goríyore telor jaház yían thík gorí dibou hoi elan goijjé. 2014 sal lóti Houthi dhaire fúrai felaibólla lagatar Saudi Arabor fouj ókkole Yemenot asmani hamla ókkol solar. Zere asmani hamla loiyóre Sanar bec am manúic ókkolor moot óiye hoór UN e. Yemenor hókumote gelde ho ek bosór lóti lagatar hamla goríyore nizor decór telor jaház thík gorí no farer. Zere 45 bosóror agor FSO Safir jaházore thík gorá bicí zoruri óiye hoi UN e midiyare buzáiye. Solede Russia ar Ukrainor mazé maramari loiyóre duniyar dhoilla bodhoilla takotwala dec ókkolor tijarotor halot bicí nazuk óiye. Zere UN e thík gorí thiañ fucár modot no faiyóre Yemen ar dhoilla bodhoilla dec ókkolot nizor emdadi modot ókkol homai felaiye hoór maher ókkole. Sanar telor jaház FSO Safir loiyóre Amerikar ar dhoilla bodhoilla dhaiye jaház yían thík gorá bicí zoruri óiye buli hoiye. Zere jaház yíanot honó dhoilla luksan óile duniyar abhawar halot aró bicí hóraf óit fare hoi huciyari diyé. Houthi dhaiye 2014 salot Yamanor rajdháni Sanare kobza goríyore decór tijarotor hálot bicí hóraf óiye. Zere Houthi dhái ar Saudi Arabor mazé larái loire Yamanor am manúic ókkolor hálot din din bicí hóraf ói zadde dahá zar. UN or riport mozin 2021 salot Yamanor 3,77,000 am manúic ókkolor moot óiye. Zere am manúic ókkole hána fina thík gorí nofaiyore ar solodde Saudi Arabor asmani hámla loire moot ódde híin daháiye. Russia ar Ukrainor mazé maramari ar abhawar hálot saiyore United Nations General Assembly, UNGA ye New Yorkot mitingot boiccé. Zere solodde biyaramor hálot saiyore Amerikar President Joe Bidene duniyair dhoilla bodhoilla takotwala decór uzir ókkolor fúañti mitingot boiyér. Washingtonor President Joe Bidenor boyan mozin COVID-19 biyaram loire duniyair lak lak am manúic ókkolor moot óiye. Zere malariyar biyaramottú duniyair 20 miliyon am manúic ókkolore basaibólla duniyair lidar ókkolore thiañ foicár modot goríbolla aroz goijjé. UN ar World Health Organization, WHO riport mozin gelde hoó ek bosór lóti malaria ar HIV biyaram loire lak lak am manúic ókkolor moot óiye. Zere malariyar biyaramor vaksin banaibólla thiañ foicár modot bicí zoruri óiye buli hoiyé. European Unionor chief Ursula von der Leyen solodde duniyair dhoilla bodhoilla biyaramor hálot thík goríbolla thiañ foicár modot goríbo hoiyé. Zere France, Germany ar Canadar hókumote thiañ foicár modot goríbo hoi elan goijjé. Asia Pacific Leaders Malaria Allianceor uzir Dr. Sarthak Dasor hotá mozin solodde duniyair COVID-19 biyaram ar malariyar biyaram loire am manúic ókkolor bec moot ór. Zere malariyar biyaram loire am manúic ókkolore basaibólla Washingtonor hókumote 6 biliyon dholar thiañ diyé. Siyasi maher ókkolor boyan mozin solodde Russia ar Ukrainor mazé maramari loiyore duniyair tijarotor hálot bicí nazuk óiyore duniyair dec ókkole thík gorí thiañ foicár modot dibolla nosar. Zere foila bar Indonesiar hókumote 10 miliyon dholar thiañ foicár modot goríbo buli hoiyé. Aijjar hóbor eddúr, ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channelore subscribe goró. Ar dhákottú asé dé bell iconore sibi do, ar añárar social media page ókkolore follow goró. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.